sing taén beneh idupé jatiné. Berpikir iraga. Ngelah kurenan uyut di jumah. Nyangket-nyangket bunguté cara kumanisan karét. Asal luas uli jumah, ia bungker bungutné. Ia kadén ngalih mitra. Berpikir otak. Eh, Yan kagetang. Wayanan kurenan dia. Tawang jam kejang. Ngudiang uyut-uyut jaman jani sing perlu uyut-uyut. Apa kauyutang to? Men saja beli, kija ja beli sing taén ngajak tiang, cang sing ja dadi ngajak nyai, jenengé jelék. Jongos bunguté kena ngono. Iraga kan berpikir, raga artis. Natad lantas kurenan jongos bungutné. Yén aliang di Jakarta selebritis, yén di Bali selebrak. Matakon kurenan dia, beli buin puan rapet, koné banjaré rapet mengenai lomba désa, ngundang Pak Gubernur, ngundang Pak Bupati, ajak ja tiang kemu pang nawang Pak Gubernur dengan kenyataanné. Nah, kal ajak tiang kemu nyanan ke di banjar, selat kursi telu nyengoyong. Pang sing madukan nyijak tiang, kéto. Betap banjaré raga mara nengok. Béh, ramé banjaré. Plés mara kéto nengok. Panggihina ke Pak Gubernur, "Béh, Wayan mara teka, Yan." "Inggih to," kéto. "Mai negak samping tiang, mit nyanan di tiang," kadén gubernurnya. Kurang boleh negakan selat telu. Kejang ba banjaré ngaba senék kéné. Puji isin di tengahné kéto. Kedelokin, misi kacang kapri, lapis aqua. Ngomong pengacarané, "Bapak-bapak dan ibu-ibu, silakan nikmati ala kadarnya." Bria kéto ngajeng makejang. Ketolih kurenan makinjukan, wih, caplukan bungutné. Ala bangkung mapak kau-kau. Untung nyija ngoyong kéto. Mara majedog jumah ba kabangunyi, nyai lima sing disiplin. Di ajeng Pak Gubernur, di ajeng undangan, di ajeng Pak Bupati, awak nyi ngaplakang bungut nyiné. Manian yén was kundang. Hanya ci majangkut, apané kajangkutin? Bungutné jongos. Ida mangkang ya matun. Apin kida emang masih dilah bungutné jongos. Orang udah besanget pesan. Ajak panak miagan cang jumah. Iki kan ngonyang dadi miagané. Karangané usak ulasané. Oh, andén dong orang pekarangan usak. Masalahné kénkén ngomong naké aé. Masalahné luung masalahné. Oh, kénkén to. Panak cang kan magaé di Kuta. Dadi? Dadi gaé dia. Bagus toh. Kéné aja. Hah? Pak, bapa suba tua kapain pesu kéto. Adi kéto? Pang sing tablik motor. Apa maksud omongan itu? Doh, ti Wayan nepukin bapak né atau nanang né pang makelo idup kéto doang. Kéto maksudnya. Oh. Oké, né ya. Mau kéto? Ngudiang bapa jumah. Oh, ngudiang jumah. Tuh cucuné empu panak tiang. Cang empu deh, nah. Hah? Wak bengal kéné cocok empu. Wak baé sadengan sing lik-lik jumah tuh ngempu cang urin. Pas panak urin nah ning kéto. Pang lah kesibukan déwék tua. Empu cang jumah. Heeh. Pang sing ngeling cucuné kan gendingan doang katih. Bener, banyak dagang ya toh. Pak wak bisa magendingan. Heeh. Ke menten magendingan, ke pon magendingan, ya dan lokin udah gending-gending dolar. Bu tawang natad cucu, oh ngindangang cucuné sih kéto. Ada alasan toh. Heeh. Bibi anu laman payu luas manus. Nyebak bungutné. Hah? Eneng né cucu bangsat né kagak. Cang lén bungut kenyel magendingan, kuping empang, ya nyebak bungutné. Bedak basaé kau kejang. Mantun. Mantun cangé, limo Jawa mantun cangé. Uli ja dah. Uli Jemer. Mantun ciné bungutné jongos apa makeledan itu né? Sing madu segé kamu tuh. Oh. Kija bani natad. Pokoknya kan nanya, "Mak Yu sini dulu." Nah. "Ada apa, Kak?" "Ini kasih anaknya susu," susu. Kata. Makanya anakné. Ah. Nak nu anggon baju kebaya ya, nak tekeli kundangan. Oh, kundangan. Oh. Cang sampingné ngoyong. Oh, ci sampingné ngoyong. Kan musuh bajuné. Ah. Totek, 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 sret. Misi BH né. Oh. Ting-ting BH-né, sret. Geblug. Mara nengok nyonyané besrah bulun kalong cangé. Jeg putih gading nyonyon mantun cangé. Muncuk né selem. Kéné, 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 kéné. Wéh. Lo, nepang bungut ciné, bungut ci, bungut galir. Pang sing ngelek atiné. Nah, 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 kénkén, kénkén, kénkén. Kénkén. Kénkén cara pambakat jokot nyonyon mantuné. Aduh. Begitu kan bangun nyonyo ke mana nih? Caplok. Cot, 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 cot. Kedék, yuk. Kedék. Kedék. Wah. Cara kedék Patih Sugito. Kéné aja. Né mara cucu dueg. Pekakné ngajak ngeling, mamakné ngajak kedék. Kedék. Culik cang jit cucuné. Jiwang nyonyoné kaya. Ngomong mantun cangé. Engkén. Jangan, Kak. Nah, ini bercanda. Aduh. Begitu ben culik kan, jiwang nyonyoné gitu. Ping telu bacang nyulik, yang mesret ke menjaga nyonyon mantuné, gablek gitu. Ya kat lima jaga nyonyon mantuné, panakan tekul di ruangan. Nengeng matan panti kamu tasné, gablug tang. Cang tengeng. Yéh. Nah, bener degang apa cuma apa? Nah. Nu bapa mabuang-buangan. Yéh. Sing tolih nasé bebrumun. Né nak tua beler né tang. Cang orang beler. I Wayan ngomong. Marung orang beler mau kebiang nah cang biang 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 itu. Bah, Yan, pantes sih banding orang apa beler. Pengalaman ci ngelah, ngomong ci bisa. Iya. Balu kéné nah, mata ci pang alpaka guru nah kata. Oh, ke pastu. Pastu cang. Iya, to bepanak bani déwék tua kétang kita kok otomatis pastu nesné. Yén iya berpikir cang ama uyah, bisa nguyah ama cang. Menapa? Not ama cang. Panak banding orang beler. Oh, tumben. Oke, nih, Yan, ci inget pidan. Ya, ya. Dugas cenik-cenik, sesep ci nyonyon kurenan cang. Kain bapa ngomong. Aman nih, ama. Panggalan gedé. Bu gedé, bat-bat bapa nang gitu, Pak. Pelian nang usap bapa nepang bunguté kan luwung. Ya bener saja nyayang rama, saja nyayang bapa, sing kéto ya ngomong. Men benerné kéngkén. Benerné kéné ngomong. Oh. Bah, kecil-kecil nyonyon mantuné. Pang nyak bapa awet muda. Pang makeluar bapa hidup kéto bener ngomong. Sing ngejek bat-bat bapané, aku dong lah bapa. Lah bapa abesik. Abesik lah bapa bat-bat. Sing ngaran mati bener kéto, Ang. Yén benerné sayang kén orang tua, kén rerama, pecil-pecil nyonyon mantuné. Nah, coba. Pang awet muda. Pang makeluar hidup. Nyak kéto ngomong si otoné cang sekarang. Yén nyak kéto panaké notang kena reramané. Ija ci man itungan. Itungan cang didian to. To itungan ci pedidian to. Cing lah itungan kéto, karuan rimana kén panaké. Bener tutur ci totonan to. Iraga sebagai orang tua, bagaimana pembinaan kita terhadap anak? Berbuat yang baik. Berbicara yang baik. Jangan coba-coba menipu anak. Anak berani kita salahkan anak orang tua. Perilaku kurang ajar, bangsat. Mendidik anak yang demikian berarti Anda memberikan suatu imbauan ke negatif. Halo. Pang bisa raga to. Né kéngkén ajak ngomong né.